Nongpohliem Sports Association menta kasingi kalapli perdano ya kalumpung lekai football bala ai kerteng invitation knockout football tournament arhajar arhuar bala penlong hamadan NSCA mini stadium paham sim. Yakani kalumpung lekai ball lawan ban play perda da district sports officer karibhoy ba Bobby Nongbet kumu kongsan padu president karibhoy youth federation uba bipul thank you kumu sembut kongsan. Hakani kasingi Sdang ya kalumpung ya lekai la sakhi da kajingdan lang president ka Nongpohliem Sports Association ba lambok rembai urang ba shnong ka paham sim ba jaduen lingdo bat buon kiri urang ba. Ka khusnam hakani kalumpung ya kanam ladu kanrong ya kasong pisa ka ba shilak tengka bat ka ba wan ba ar kin yok khore kasong pisa ka ba sanpo hajar lambat ki trophy. Ki gan hon ki ba wan ban shimbanta hakate kalumpung ki dan khan riu tuli na kelleng ki rilom khasi jantia. Kajingnya kun hakani kasngi play perda kralong Ribhoy United Persha eka Umden Sports Association. Ka Ribhoy United kala penliem eka Umden Sports Association da kahnreu la sankol lengba ka tiebreaker. Nongpohliem na asutu ba hakani ka tournament gindon board ki rangi lekai na Shillong. Dan lang na Shillong ru gid khelang ba ke nang na po. Atra gi la khelang ro phet jila. De hakani ka tournament in sai kita ka jika standard jung lekai ru ka tournament ru kana ba kana. Sehingga kermen ba kilhon ki ban lekai hakani ka tournament kilong ki kibala penkre maka kelong berjuang hakani ka tournament wa product ka NSC de hajung pun ai khublai sa sisinya ibal bipul ka Ribhoy United ke bala bahas ko udal gari bat ke bala job tournament ngashit budir munsin na ilam ba kasi kali galong no ba gon sate bat na tip ba la bahas te fra job ba kumjulu fra post finance pusla maka wish you all the best. Thank you.